Akuerdo a wòrdu firmá e aña aki na mart durante di nos bishita aki pa Arubadag. E bishita ei a wòrdu klousurá ku un akuerdo ku a wòrdu firmá entre Minister di Finansas i Minister di Asuntunan di Reino huntu ku mi persona i Minister di Finansas di Aruba tambe. I den akuerdo ei ta skibí ku Hulanda tin hopi interes pa koperá ku Aruba. Nos ta fia riba merkado internashonal na sinku i 6%. Si bo fia na 2%, lokual Hulanda tin akseso na dje, e ta redusí bo peso di interes riba bo presupuesto konsiderablemente. I Hulanda dispuesto pa hasi esei, pero el a skibi den akuerdo, nos ta hasiel na momento ku boso yega na un presupuesto ku ta kumpli ku e benchmarksnan di Reino i Europa, i esei ta 3% di e GDP, i na e momentonan aki nos ta na 4,7 i nos tin un kaminda pa kana ainda pa yega e 3%. E plaka aki lo yuda pa bo baha bo deficit ainda mas lihé, pasobra na e momentonan aki e interes ta pisa riba e presupuesto tambe, i si bo por baha e parti di interes ku ta pisa riba e presupuesto, e lo yuda e presupuesto pa yega na e balance budget mas lihé. Ke men fia nos ta keda fia te dia nos yega na e balance budget, pero e forma kon nos ta kanando e kaminda ku e Minister di Finansas nobo a pone tambe un plafon pa e bisa gastonan di gobièrnu ta mustra ku na 2016, 17 nos ta yega hopi serka di un balance budget i e momento ei nos por kuminsá tambe di paga debe bèk, algu ku nunka sosodé den historia. Nos papia hopi di debe, pero nunka nos pais desde su nasimentu a paga debe bèk, el a refinansiá debe. I Aruba ku e akuerdo ku Hulanda, ku e maneho ku nos ta bai hibando pa yega balance budget, ta bai yega e punto ku pa prome bes den historia nos por paga debe bèk, pero nos tin un debe kumulá di mas di 27 aña ku ta un reto, pero den e konteksto di tur lokual ta pasando den nos ekonomia, e konteksto di oportunidatnan nobo ku nos tin pa un kresementu sólido di nos ekonomia, nos ta mira ku e parti aki tambe Aruba lo ta eksitoso den dje, i si nos por logr'é ku koperashon di Reino, ainda mas mihó.